Fakamolemole pē kae tau fakakakato ai pē ʻa e failotu ʻa e fāmili. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo e fakafetaʻi he houa ko eni ko e 506 e himi. 506. Monū ē ka ko ha monū, tau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku ne tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma, te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa, tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē, kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko e toʻu takanga hena ʻoku talitali ia, ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. Lēsoni ke lau maʻa kitautolu pongipongi ni, Saame 103. Te u lau ai pē ha ngaahi veesi mei ai. 103 e ngaahi Saame. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fuli pē. Hangē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe ha tamai ʻa e fānau ʻaʻana, pehē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe Sihova ʻa e kakai ʻoku ʻapasia kiate ia. He ʻoku ne ʻilo ʻe ia hota anga, ʻoku ne manatu ai pē ko e efu pē kitaua. Ko e meʻa vaivai na ko e tangata, ʻoku tatau mo e mohuku hono ngaahi foʻi ʻaho, pea ko ʻene matamatalelei ʻoku tatau mo ha fisiʻi ʻakau vao. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa ʻene ngaahi hosite kotoa, ʻa ʻene kau ngāue, mou fakahoko hono finangalo na. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa ʻene ngāue fulipē, ʻi he potu kotoa pē ʻoku kau ki heʻene pule. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Ke u fakatapu ʻi he potu toputapu ni ʻoku fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he fahu, ki he ʻEiki ʻUlumotuʻa, ka fai ha fakaʻapaʻapa mavahe. Koeʻuhi ko e pekia kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pongipongi ni. Fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua. Kae ʻatā moʻoku ke fai pē ha kiʻi poupou nounou. ʻOku laveʻi pē e fāmili talu pē mei he uike kuo ʻosi, mo ʻetau feʻaʻao mai pea mo e lotu fāmili, mo e failotu. ʻOku ou tui kuo hulu ʻānoa ke hoko ko e fakalotolahi pea mo e poupou kia kitautolu. Koeʻuhi ko e faingataʻa pea mo e mamahi ʻoku hū ki totonu hotau loto fale. Ka u toʻo mai pē muʻa e Saame ko eni, ʻoku laveʻi pē ko e failotu fakaʻosi eni ʻa e fāmili. Pea mo Malia Valu. Ko e ʻaho pē eni ia ʻetau fakafetaʻi. Saame ʻo e pongipongi ni, ko e tauʻaʻalo ʻa e fatu Saame, ko e fatu pea mo e ʻaʻau pea mei he loto mo e laumālie kuo tokeʻia ʻi he ʻofa taumamaʻo ʻa e ʻOtua. Ko e talaloto ʻo ha moʻui kuo veteange mei hono faingataʻaʻia. Ko e kailavaki ʻo ha masiva kuo hiki hake mei he nofo fusimoʻomo, ʻo kau ʻi he niʻihi ʻoku falala ki ai ʻa e nofo. Ko e heʻaki ʻa e loto naʻe poʻulia, ka kuo kite ai ʻa e maama fakaʻamanaki. Ko e fakamoʻoni ʻa e pōpula kuo veteange pea mei he nofo hopoate. Ko e hikuhiku leʻo eni ʻo e fakafetaʻi ʻo ha folau kuo tau ki taulanga. Hili ange ʻa e fenuki tau ʻo e vahafolau. Ko e hiva ʻa e tokotaha kuo fakamolemole ia mei heʻene angahala fulipē. ʻIo, ko hono taau pē ia ʻoʻona. ʻO ha moʻui kuo ʻinasi ʻi he ʻofa taʻetuha ʻa e ʻOtua, ko e fakafetaʻi pē. Ko ia pē ʻa ʻeta koloa ʻa e Tonga, ko e fakamālō. Ko ia ai pē ʻa e fakafetaʻi ʻoku ngāueʻaki ʻi he ngaahi pangai ʻo e lotu, pea mo e pangai ʻo e fonua, ʻo aʻu pē ki he pangai ʻo e tuʻi. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e fakafetaʻi, ko e houngaʻia, koeʻuhi ko e lave ʻete moʻui, pea mo ʻete ʻinasi, ʻi ha ʻofa naʻe ʻikai totonu ke te lave ai. Ko e talanoa ia e fakafetaʻi ʻa e Saame he pongipongi ni. Kuo toʻo mai ke huluhulu kia kitautolu fāmili. Hangē pē ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo ʻi he siasi ʻo Loma, 8 e vahe, pea ko e veesi 2 fakaʻosi. Pea naʻa mo e mate, ʻoku ʻikai pē ha meʻa te ne motuhi kitautolu pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. He kuo kākunga fēfē ha fakafōtunga, pe ha fuʻu tāpuaki kuo ta ʻinasi ai. He ko e lau ia ʻa e ʻaposetolo, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo ʻofa mai ia. ʻOku ʻikai ke tali e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he tōnunga ʻo ha fakafeangai. Pehē ʻene pehē fāmili, ʻoku ʻikai pē ke tau honge ha faʻahinga ʻuhinga ke tuku ai ʻa ʻetau fakafetaʻi. ʻO tatau pē ʻi he melie mo e kona ʻo e moʻui, ʻi he faingofua pea mo e faingataʻa. Poleʻi kitautolu he Saame, tau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. He ʻoku toupili pē ʻene ʻofa ʻia kitautolu. ʻĒmeni. Folofola himi ke tau toe hiva ai, 606 e himi, 606. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihiʻoni ʻi vaʻe hala, naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, fai ho fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe homau ʻOtua, ʻoku ke māʻolunga faufau. Ko ho ngeia mo langilangi ʻa ho kofu. ʻA e ʻAfiona, ʻoku ke ʻai ʻa e maama ʻo hangē ha pulupulu. Hoʻo folahi ʻa e langi hangē ha tatau. ʻOku ke ngaohi ʻa e loki ʻolunga ʻi he vai. Pea ko e ngaahi ʻao ʻoku ke saliote ʻaki. ʻOku ke ngaohi ho kau talafekau ko e ngaahi matangi. Pea mo hoʻo kau ngāue ko e ʻuloʻi afi. ʻIo, naʻa ke fakamaʻu ʻa e fonua ʻi hono ngaahi tuʻunga. Ke ʻoua naʻa ueʻi, ʻo lauikuonga pea tuputupuʻa. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Mau lava mai he pongipongi ni, ʻo hanganaki ʻa e fakahekeheka ʻo hoʻo kaunanga. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ko hoʻo takitaki mālie ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia e faingamālie ko eni. Pea ko ʻemau lea pē ia, ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua mei he kamataʻanga, naʻa mau fakamoʻoni ki he fatu Saame, ke tangaki hake homau fofonga ki he ngaahi moʻunga ʻoku haʻu meia Sihova homau tokoni. Pea naʻa mau toutou ui kiate koe ʻi he lotu. Ka ko e moʻoni ʻe moʻoni ʻOtua, ko e fakanonga. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e fakakoloa, pea mo e tāpuaki kuo mau fakafetaʻia ai, ʻa hoʻo ʻofa mai ʻaki ʻa e kaunanga, ko e faʻē lelei, ko e kui ʻofa. Ko e tuofefine pea mo e tokoua, hanga fakatōkilalo. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki, ko homau kaunanga lelei, kuo mau ako ai. Fakataha mo ia ʻa e pōpoaki, kuo tatau mai ʻaki ʻe Valu ki he fāmili, ʻaki ʻene Saame manako. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo he fale ʻo Sihova. Siofia ʻa e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Kuo ako mai ʻe hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua, ko e kumi ke fai atu. Naʻa kuo mau kumi homau loto, ʻo uesia ai ʻemau nofo. Naʻa kuo mau kumi ʻa e tuʻunga, kae ʻumaʻā e paʻanga, ʻo ne langa ha ʻā vahevahe heʻemau fononga. Mālō muʻa ʻEiki, ʻo maʻu kaunanga lelei, mau ʻinasi he pōpoaki kuo ne tuku maʻa e fāmili. Pongipongi ko eni ʻOtua ʻoku mau ōmi pē ke fakafetaʻi. Telia naʻa kuo mau fehuʻi ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e koloa pē ʻoku mau maʻu, ko e tōʻonga pō ʻa e Kalisitiane, ko e fua ia homau loungutu, Fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻo tatau he konā mo e melie. Mau fakafetaʻi he ko ʻemau ʻilo fakapapau ko koe ʻoku mau tauhi ki ai, ʻoku fakafalala ai ʻa ʻemau ʻamanaki, ʻoku tuʻu ai ʻa ʻemau ʻamanaki pea mo ʻemau fakakaukau. Pea ko ia ʻoku ne fakalotolahi kimautolu ʻi he fononga ʻoku mau fai. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ke tāpuaki mai ʻa e fakahū kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa. ʻIkai ngalo e uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau paea, fāmili pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻi he fatongia pea mo e ouau ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki. Mau fakaafeʻi ho Laumālie tataki kimautolu. Tataki kimautolu kae tonu ʻemau laka. Tataki kimautolu ke mau ʻilo ʻa e hala. He ko koe ʻa e hala, ko koe ʻa e moʻoni, ko koe ʻa e moʻui. Kau mai ā ʻEiki he fatongia pea mo e toenga ʻo e ʻaho ko eni. Mau luva kotoa atu ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki neongo ko e fānau fakatupu houhau pē kimautolu ki he ʻAfiona. Mau lotu mo kole kotoa ʻi he mālohi ʻo Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 545 e himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē sātai teʻeki liuaia. huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala ai, ka ʻe taau ke ta hanu fakatuʻakovi, he ʻikai tō ha manu, kae te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi, neongo pē maumau, taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pea Sātai, teʻeki liua ia. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻe he fāmili ʻo na hili, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u ngāue kakato ʻa e tala fakatapu naʻe ʻosi fai kimuʻa. Ko ʻetau kiʻi polokalama pē eni ke fakahoko atu. Ko e taimi ni, fakangofua atu ʻa e feʻiloaki mo feʻiloaki mo e Taʻahine ko Malia Valu Haʻomana. Pea ʻoku ou kole fakamatatuʻa ki he Taʻahine Fahu ke ke fakaava e muʻa ʻo e feʻiloaki, ko ia pē ʻa e kiʻi fanongonongo ʻo fakapā. Ka takai ai pē ʻe fai lotu ʻa e siasi. Mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa. Hallelujah. Pea ʻe tāpuni leva ʻetau kuha, kae teuteu ʻetau kākala koko. Mālō ʻaupito. ʻOku ou ʻetau tuʻunga, ʻetau toka atu leva ki he feilaulau fakamāvae ʻo e taʻahine ko Malia. Mālō. Faingamālie pē, mālō. Ko e kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, kae ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, ka te ne tuʻu mai he funga efu kimui. Hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ko e pehē kakano te u mātā ʻe loha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. ʻOku ne mata ʻe sio ai ʻo ʻikai kehe. ʻIkai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ke ʻoua te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, Sihova ʻoku ne toʻo atu. Mālō ia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 545 ʻo e himi. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. ʻIo. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. ʻIo. Ki Sātai pea Sātai, te ke liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻIo. ʻInasi e tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻIo. ʻO tali ke houa, hoko ai ʻa e malu. Sukune fakateunga lile ʻo e vao. ʻIo. Meʻakai ʻa e manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻIo. Pina siʻene tufa ʻa e lango mo he. Ko ia. Huanoa ki taua siʻene fanga pele. Leʻo pē maumau, ʻe tau he ngoueʻanga. ʻIo. Mate fakamanu mole falalaʻanga. Moʻoni. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pea Sātai, te ke liua ia. Mou punou ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa ia. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona naʻe ʻi he kamataʻanga, ʻoku ke ʻi he lolotonga, pea ʻoku ke pehē ai pē ʻo aʻu ki he kahaʻu. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona naʻa ke fakatupu ʻa e fonua, pea mo e ʻunivēsi, pea ka lau ki he kamataʻanga ʻo ha moʻui, ʻoku ʻikai mamaʻo ia pea mei he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻUhinga ia ʻo ʻemau fakatahataha mai ki he ʻapitanga ko eni. Neongo ko e ʻapitanga mamahi, ka ʻoku mau ōmi pē ke fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Naʻe ʻikai mamaʻo ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona pea mei he kamataʻanga ʻo siʻene moʻui, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻa ke ui ai ʻa e kaunanga ko eni. Ko ʻemau ōmi ke fakafetaʻi ki he ʻAfiona he ko hoʻo koloa. Naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili. Naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e husepāniti, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, pea kau ai pea mo e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau ōmi ko e fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona ʻi hoʻo koloa. ʻOku mau koloaʻia ai. Ko eni kuo ke ui ʻa hoʻo kaunanga ka ko hoʻo sevāniti. Ko e meʻa faingataʻa ki he husepāniti kae ʻumaʻā e kiʻi fānau pea mo e fāmili ʻa e māvae. Pehē ki he siasi, pea mo kimautolu ʻa e maheni. Ka ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻAfiona. Ko e hala kuo papa, pea kuo pau ke mau fononga kotoa ai. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua he naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau feohi ai pea mo e faʻē ko eni. Ko e moʻoni pē ʻa ʻene folofola manako. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? Naʻa ne tokoto ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Naʻe ʻikai hanga ʻe he mamahi ʻo toʻo ʻa ʻene falala pea mo ʻene tauhi ki he ʻAfiona. Naʻe kei mahuʻinga ange pē kiate ia ʻa ʻene ʻapasia mo ʻene ʻaʻapa pea mo ʻene tauhi ki he ʻAfiona ko hono ʻOtua. Pea ko e koloa ia ia ʻo kimautolu ʻi he kaunanga ko eni. Naʻe hā ʻene ʻapasia ki he ʻAfiona ʻene tauhi lotu, ʻi heʻene tauhi lotu ʻi he ngaahi siasi naʻa ne fakakaungātāmaki ai. ʻO aʻu ai ki he Siasi ʻo Konisenisi 44 mo e vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Ko ʻene ʻapasia ki he ʻAfiona naʻa ne mahuʻingaʻia ai ke poupou ki he husepāniti. Ko e hā ha kiʻi kavenga ʻa e lotu ke fua. Naʻe aʻu ʻo pole, koeʻuhi ko e sio ki he siʻi ngaahi meʻaʻofa ʻa e kau faifekau. Ko e anga ia ʻo e ʻapasia ʻene tauhi lotu. Pea ko e ako ia kiate kimautolu, ʻa e fāmili kae ʻumaʻā e siasi. Moʻoni pē ʻa ʻene Saame, ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo he fale ʻo Sihova. Ko e talanoa ia ʻa e kaunanga ko eni. Naʻe ʻikai hanga ʻe heʻene faingataʻaʻia fakaesino ʻo toʻo ai ʻa ʻene falala mo ʻene fakaʻānaua ke ʻi he fale ʻo Sihova. Hā pē ia ʻi he toutou ʻahia ʻo e falemahaki ʻa ʻene kei fiefia ki he siasi, pea mo e ngāue ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai he houa ko eni. Fakafetaʻi heʻemau koloa. Fakafetaʻi heʻemau akonaki. ʻAonga ia kiate kimautolu, ʻa e husepāniti pea ʻumaʻā e kiʻi fānau, ʻa e fahu mo e ʻulumotuʻa pea mo e fāmili, ʻa e sētuata, koeʻuhi ko e hoko atu ʻa e fononga, hoko atu ʻa e tauhi lotu. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake he houa ko eni, fai tāpuekina e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, fanga mokopuna, toenga e fāmili, maʻa e siasi. Mau lotu koeʻuhi ko e faifekau pule mo e teuteu e koloa folofola, ke fakamanatu ʻaki ʻa e faʻē ko eni, pea mo ʻene tauhi mo ʻene fakafeangai kuo fai ki he ʻAfiona, kuo ne tatau mai ʻi he hala fononga. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, tuku ʻemau anga kelesi fakaʻosi ko eni pea mo e kaunanga ko eni, mo e ngaahi meʻa ke mau manatu melie ai ki he ngaahi ngāue ʻa e kaunanga ni. Pea ʻikai ko ia, ka ko e koloa kuo fakakoloa ki he ʻAfiona ʻene moʻui, kuo mau ʻinasi ai. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake ʻAfiona, toenga e ngaahi ouau ʻa e lotu mo e hiva, tuku ho Laumālie ke ne tataki kimautolu, fakamāfanaʻi ai kimautolu. Mau lotu ʻo kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 90 ʻo e Saame, Saame ʻa Mōsese. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutāngata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lahi kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafou ki he efu ʻo e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hā ko ʻĀtama foki mai? Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻa ʻene ʻosi. Pea foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā. ʻOku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukai musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai. Ka mau moʻu tāfuʻa ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi ʻā ʻi ho ʻao na. Ko e ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ho fofonga. He kuo pole homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. Kuo mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto uikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, ʻoku tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e houhau hono mamafa, ko e lahi ʻo e tuputāmaki ʻo taau mo ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ke mau ʻutu mai ho loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia ho ngaahi kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi ho ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau ngaahi fakavaivai ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ʻi hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻene fānau ho langilangi. ʻIo, ʻia kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homou ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻia kimoutolu ʻa e ngāue ʻa homou nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homou nima, ke ke fokotuʻu maʻu ai. Kole ki he kau hiva, fai mai ʻetau hiva fakalēsoni. Tau toe fanongo pea mei he folofola, 1 Kolinitō vahe 20, vahe 15, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ai ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha ueite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ai ki he ʻOtua, ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē foki mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ʻa e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ʻa e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ʻa e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ʻa e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e kakano moʻui, hoko ʻa ʻĀtama kimui. Ko e laumālie fakamoʻui, faʻiteliha ki he fuofua hoko ʻa e fakalaumālie. Kae kehe, ko e fakakakano, ʻo toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, naʻe tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻa e meʻa fakaefu, naʻa ne maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa efu pē. Pea ʻilonga pē ʻa e anga tupu fakalangi na, pea maʻu ai ʻa e faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pea pehē foki ke tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo maʻa hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosi ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ke laufānō ia. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni ʻi he piokālafi ʻo e pekia. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu e piokālafi ʻa e pekia Malia Valuʻahamana. ʻOku lau ʻe he malanga ʻi he tohi naʻa ne fai ʻoku vahevahe ʻao ki he ngāue ʻa e kakai, ko e ʻaho ke moʻui, mo e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi, pea toki fiefia. Veesi folofola manako, tohi ʻa Saame 27, veesi 4. Ko ʻene himi manako, ko e 455. Ko e ʻaho 10 ʻo Fēpueli 1958, naʻe kotofā ʻa Sihova ʻo fakakoloa ʻaki ʻa Sionapeti Talau Kelepi mo Lisiva Kelepi, ha pehē fefine, ko e fakatokolahi ki hona tofiʻa, pea ui ko Malia Valu Kelepi. Naʻe tali ʻe Malia Valuʻahamana ʻa hono ui māʻoniʻoni ki he ʻEiki ʻi he ʻaho 15 ʻo Fēpueli 2020. Naʻe toe tali ui ki ai mo hono mokopuna ko Samiuela Fepale Junior Mafua ʻi he ʻaho 17 ʻo Fēpueli 2020, ne siʻi fakaheka siʻene folau he ʻaho 24 ʻo Fēpueli ʻi Hofoa ʻi Tonga. Ko e tā ʻoku ongo ki homau fāmili masiva, kae fakafetaʻi koeʻuhi ʻa e ʻEiki ʻoku kei māʻoniʻoni mo ʻauniu. Pea ko e ʻaho ni ʻoku tau fakatahataha mai, ko e fakahekeheka ʻo Malia Valuʻahamana. Ko e tupu hake ʻo Malia Valuʻahamana mei he Fātumu, Lapaha, Kolomotuʻa, pea mo Vaini. Ko Malia Valu, ko e fika ua ʻi he fānau ʻe toko valu ʻo Sione Lamipeti Kelepi, pea mo Lisiva Keleʻa, ʻi he ko e lahi taha ko Soana ʻIkaʻila, fika ua ko Malia Valuʻahamana, tuʻunga ia ʻetau fakatahataha mai he ʻaho ni, Kelekolio Kelepi Pekia, fika fā Sela Teuki Saione Naʻa, fika nima Vaiola Kelepi kuo ʻosi pekia, fika ono ko Fīnau Tangakava, fika fitu ko Manamoʻui Heloti Kelepi, pea ko e fika valu ko Kaliopeta Taulani. Naʻa ne kamata he Lautohi Puleʻanga GPS pē ʻi Fātumu, pea ne hoko atu ki he ʻApiako Liahona. Hili e ako, naʻa ne maʻu ngāue ʻi he takimamata ʻo Tonga Fefolauʻaki ki he ngaahi fonua muli. Ko hono talēniti ʻa e faiva mo e tauʻolunga, he ko e fefine naʻe sino faiva pea mata faiva. Naʻa ne kau he kau folau ki Siapani ʻi hono talēniti tauʻolunga mo e faiva. Naʻe hiki fonua mai ʻa Malia Valu ki ʻAositelēlia ʻi he 1983, ko hono taʻu 25 ia. Naʻe maʻu hoa ʻa Malia Valu Kelepi ʻi he 1992 kia Tēvita ʻOfaʻahamana ʻo Maʻufanga Makave, ʻo ʻi ai ʻena fānau fefine ʻe toko tolu, pea ʻoku ʻi ai mo e fanga mokopuna ʻe toko 13, ʻa ia ko e fika ʻuluaki ko ʻAsinate Mafua, maʻu hoa kia Fepale Mafua ʻo Hofoa, ʻoku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko valu, ʻa ia ko Hafoka, Lusia, Tēvita, Seini, ʻa Samuela Mafua kuo ʻosi pekia, ʻa ʻAlipate Stanley, pehē kia Malia. Pea ko e fika ua ko Marianne Robin Stephanie ʻAhomana. Pea ko e fika tolu ko au ia ko Silva ʻOsi Kautai, maʻu hoʻo kia Luke Kautai ʻo Lapaha. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai ʻema fānau ʻe toko nima, ko Tyrese, LTC, Lingsiva, Emelita mo ʻApolinale. Ko e moʻui ʻa Maliavalu. Ko Maliavalu naʻe hoko ko e fefine failotu mo malanga, ko e faʻē faitōnunga ki hono husepāniti Tēvita ʻOfa ʻAhomana. Ko ʻene moʻui ke tauhi fānau mo e fanga mokopuna, ʻisa naʻa kuo te tala lakulaku ka ko e ngafa ʻo e faʻē fita ʻoku ʻikai ke lava hano totongi ko e taʻokete ʻofa ki hono fanga tokoua mo e tuongaʻane. Ka ko e meʻa tepu ʻi he moʻui ʻa faʻē masiva ni, ko ʻene moʻui fiefia mo moʻui lotu. Ko hono fiefiaʻanga ko e foaki pē. Mo e ngāue naʻa mo homau kiʻi fāmili ʻoku ongo ai e mole e koloa mahuʻinga ni. Ko e faʻē anga fakakiakiaki ʻo hangē pē ko ʻene veesi manako. Tohi ʻa Saame 27 veesi 4. Ko e kole meʻa ʻa Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siofia e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ko e moʻui pē ia ʻa Maliavalu, ko e kumi kia Sihova, pea ne nofo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Toka siʻemau faʻē fita mo e faitōnunga, kuo hulu fau hoʻo ʻofa mo e faitōnunga kia mautolu. Today, as I reflect on her life and the story she wrote with her actions, I am overwhelmed with gratitude. Thank you for your tireless hard work. Thank you for the sacrifices no one saw. Thank you for always putting others before yourself and for providing so much with so little complaints. Everything we have, everything we are is built on your love, strength, and dedication. Your hands worked endlessly, but your heart loved even more. We carry your lessons, your resilience, your kindness with us every day. We find comfort knowing you are at peace in a better place, free from pain and suffering. That brings our hearts some rest. We are so proud to be yours. Thank you for everything. You will always live on in us. Mālōlō ʻAma, we will miss you. ʻOfa atu. ʻOku kātaki ko e meʻa ke tau hiva ʻi he himi manako pē ʻo e pekia, 455 ʻo e folofola himi. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai hoʻo ʻofa kiate au. ʻIo. Toki ʻofa ne fungani, taʻe lava ke malau, koeʻuhi pē ko au. Tuku ho toto ke huaʻi, ho sino ke maumau. ʻIo. Tō ʻa e houhau he Tamai, ko hai ʻe ala lau, koeʻuhi pē ko au. Veesi fakaʻosi, ʻofa ka ko ha ʻofa ē, hoʻo ʻofa kiate au. ʻOfa ne ʻikai ke mamae, ʻofa ne fai ke aʻu, koeʻuhi pē ko au. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu kia Lenikesitā Veikune kae ʻumaʻā fānau pea mo e fakamāpuna houʻeiki. Tapu kia Kula Manafa kae ʻumaʻā Hilaki Tapana, pea mo e fale ʻa matāpule. Tapu ki he faʻē fita, tuʻunga ʻi heʻetau fakatahataha mai ki he maʻunga kelesi makehe, pea mo e fakamāvae ʻo e kauvai ko eni, Malia Valu ʻAhomana. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, tauhi fakalaumālie ʻo e pekia, kae ʻumaʻā e kāingalotu, Konisēnisi Haohaoa mo Alamānoa. Tapu kia Setuata Fakamafai, kae ʻumaʻā e setuata, tauhi fakalaumālie ʻo e pekia. Tapu ki he fahu pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻUlumotuʻa, kae ʻumaʻā Fonuapētangata, ʻIsa Uitou, Tēvita ʻOfa ʻAhomana, kae ʻumaʻā e fānau mo e fakamāpuna. Tapu foki he ongo kāinga, kae ʻumaʻā e faifi, kau ifi, tataki ʻo e ouau ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu. Tapu foki he fāmili kotoa pē, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Konisēnisi Haohaoa, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa, pea mo e maheni, kaungā moʻui, pea mo e taha kotoa pē. Tangata ʻe tau fai ki tuʻa kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he faingamālie ʻo e pongipongi ni. Hangē ko e fakamatala ʻa e piokālafi ʻo e pekia, ʻoku taulua ʻa e peau tupukoso ʻi he fāmili, ʻi ai ʻa e mokopuna, Kumufonua ki ʻItāniti. Koeʻuhi ko e tama ʻa e pekia naʻe takai fala ki he setuata ʻo Kumufonua ki ʻItāniti, pea ko ʻena tama ko Samiuela Fepale Mafuʻa. Naʻe toki fai atu pē ia ʻi he ʻaneafi, pea mo e uike ni. Ko eni toe fasi ʻa e peau. Ka ʻoku ʻikai ke tau lau kafo, tau lau e lava. He ko e anga ia ʻetau moʻui. Kuo pau ke tau mālō ia pē ʻa e huafa ʻo Sihova, ʻo hangē ko e ui kuo fai ʻi he kamataʻanga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he fāmili. Mālō e maʻu faingamālie. Ko e piokālafia kuo fai hano fakamatala ʻe he taha ʻo e fānau, pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ki ha kiʻi fefine tupu ʻi Halaliku. Fai ʻa e ako mo e ngāue. Afe ʻi he funga 42, ʻi ai ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene moʻui ʻa e kaunanga ni. Pea ʻoku ne tuku mai ʻa e fekau mahuʻinga ko e Saame ʻo e ʻaho. Pea ko e Saame manako ia ʻo e fefine, tuku kehe ʻa ʻene veesi manako. 27, veesi ʻuluaki. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui. Ko hai te u manavahē ki ai? Ko Sihova e kolo ʻeku moʻui. Te u teteki kia hai? Ko e talaloto ia ʻa e kakai naʻe ʻikai tuʻutuʻuni ʻe he mamahi mo e faingataʻa mo e tūkunga ʻo e moʻui, ʻa ʻene tauhi ʻa e tui totonu, pea mo ʻene ʻofa ki hono ʻOtua. Tuʻu maʻu ai ʻa e kaveinga fakakonifelenisi ʻa e Siasi, ʻoku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Tuʻu ki muʻa ia he masiva, he ʻoku ne fakakoloa. Tuʻu ki muʻa ia ʻi he mamahi, he ʻoku ne ʻomi nonga. Pea ʻoku tuʻu ki muʻa ia he poʻuli lōlō ʻo e moʻui, ʻoku ne hanga ʻo fakatauʻatāina mai ha maama. ʻO fakamahino ko ʻetau fononga, ko ʻetau fononga ki ʻitāniti. Ko e anga ē ʻo e kauvai ko eni pea mo hono ngaahi talanoa. Moʻoni pē ʻa e talaloto ʻa e pēteliake ko Siope. Te tau maʻu koā e lelei, taʻemaʻu e kovi, tau fakamālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Veesi malanga ʻoku ou toʻo mai pē ke poupou pē ki he moʻui kae ʻumaʻā ke tau fai ʻaki haʻatau fakalaulauloto. Neongo kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e veesi malanga ʻa e pekia. Hā ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 46, pea ko e veesi 3 mo e 4. Fanongo kiate au, siʻi fale ʻo Sēkope, mo e toe kotoa ʻo e fale ʻo ʻIsileli, ʻa e faʻahinga naʻe fetuku talu homou fanauʻi, naʻe fua talu ʻa e fatu hoʻomou faʻē, ʻio, ʻo aʻu ki hoʻomou motuʻa, ka ko au ai pē, pea ko au te u fafa ʻo aʻu hoʻomou ʻuluhina. Ko au kuo u fai, pea ko au te u fua, ʻio, ko au te u fai mo fafa, pea mo fakahaofi kimoutolu. ʻI ai ha kaveinga, kaveinga ki pē ia ʻa e taha e lau ʻa e punake, pea ko e himi tuku ia te tau hiva ai. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ne tauhi hoku fāmili, ʻa e ʻEiki kuo u malu ai talu ʻeku tamasiʻi, ʻe ʻikai te te tuku au, kae ʻoua te ke ʻofa mai. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e leʻo ia ʻo e fakaʻamanaki lelei, kuo fakaongo pea mei taumuʻa ki ha moʻui naʻe taumulivalea. Naʻe puli ʻa e ʻotu kaveinga, pea ʻikai ha ʻamanakiʻanga. Ko e nofo, naʻe nofo ʻi lelenga. Ko e sio, sio pē ki faʻitoka. He lolotonga ʻa e faingataʻa mo e tauhaʻa, pea mo e mafoa mai ʻa e ata ʻo e maama ʻo e fakaʻamanaki. Pea ʻosi ʻa e poʻuli ʻo e loto ʻoku tuʻatāmaki. Naʻe pehē ʻa e ongoʻi ʻe he fale ʻo Sēkope mo e toe kotoa ʻo e fale ʻo ʻIsileli, ʻa e faʻahinga naʻe fetuku kinautolu talu honau fanauʻi, ʻO ʻuhinga ia ki hono fakaheeʻi kinautolu ki Pāpilone. Pea tō ai honau ngeia mo e langilangi kotoa ʻo e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea hangē kuo hiki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau mavahe mei Selusalema pea mo e temipale, ʻa ē naʻe holoki pea ʻikai tuʻu hono masani. Pea tokua naʻa nau pehē, heʻikai mauea ʻa e fale ni, he ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova. Ko e mahino kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ʻafio ʻa Sihova ʻi ha fale naʻe ngaohi he nima ʻo e tangata. Ka ko e loto ʻo e tangata, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. Lolotonga ʻa e fefaʻuhi ʻa e hako ʻo Sēkope mo e nofo pōpula ʻi Pāpilone, kuo ongo mai ʻa e leʻo ʻo e fakatuʻamelie mo e manatu ʻa Sihova ki heʻene kovinānite naʻe fai pea mo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope. Naʻa ne folofola mai ʻi heʻene palōfita ko ʻAisea ke fakaongo ki he kakai mo kitautolu. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga, ʻoku kei maʻu pē ʻa e palōmesi. Naʻa ne folofola mai, ʻio, ʻo aʻu ki hoʻomou motuʻa, ka ko au ai pē. Pea ko au te u fafā ʻo aʻu ki homou ʻuluhina. Ko au kuo u fai, pea ko au te u fua, ʻio, ko au te u fafā mo fakahaofi kimoutolu. Ko ia hotau veesi malanga. Pea ko e tali ia mo e talaloto aʻusia ʻa Malia Valu ʻAhomana ʻi he ʻaho ko eni, lolotonga ʻa ʻene tofanga ʻi he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, fekuki ʻa hono sino pea mo e ngaahi mahaki, ka ko ʻene lea fakataha mo e talaloto ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ni, mei he fefaʻuhi ʻa Sēkope naʻe fai mo e ʻāngelo. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ne tauhi hoku fāmili, ʻa e ʻEiki kuo u malu ai tālunga ʻeku tamasiʻi, ʻe ʻikai te te tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Ko e faʻahinga ʻOtua ia kuo fakaʻilo mai ʻe he palōfita ki he kakai naʻe moʻu tāmakia ʻe he haʻahaʻa ʻo e nofo pōpula, pea ʻikai ha toe ʻutu ʻe hakea, ka ko e ʻOtua ai pē ia ʻoku fie kāinga kiate kinautolu kuo maʻu kī ʻi he faingataʻa pea mo e tuʻutāmaki ʻo e moʻui. Folofola mai ia, ko au, ko au ai pē, te ne tauhi he taʻu pea mo e taʻu. ʻOku ne fāʻofuaʻaki ʻa e ʻofa ʻoku tuʻumaʻu, he ʻoku tafe ʻa e vaitafe ʻo e ngaahi kelesi, pea ʻoku taulōfuʻu ai ʻa e ʻōseni ʻo e meesi ʻa e ʻEiki. Ko e ʻOtua ai pē ia te ne tauhi koe, ʻoua ʻe tala, ʻo ka kuo ofi ke tō pē ho laʻā. Ka lolotonga hoʻo fou he teleʻa, tala mai, ko e toki ofi moʻoni pē ia. Kia Malia Valu ʻAhomana, ko e talanoa mālie ia he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Naʻe ʻikai puli ia ʻa e faingataʻa naʻe fekafauhi mo ia. Ka naʻa ne fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua ke tuʻu ki muʻa ia ʻi heʻene meʻa kotoa. Tuʻu ki muʻa ʻa Sihova he fānau mo fonua pē tangata. Pea ne afe mai ki he potu siasi ko eni ʻo Konisēnisi Haohaoa, mo ʻene kei tauhi pē ʻa e tui totonu. He naʻa ne fakamoʻoni ʻoku kei tuʻumaʻu ʻa e ʻOtua, ko ia ke fakahekeheka ki ai hono fāmili. Pea naʻe ulo atu ʻa e maama ko ia ʻo ʻinasi ai ʻa Tēvita, siʻi fonua pē tangata, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaama kuo fai ʻe Faʻē Fita ko eni. Ke fakamahino, ko e ʻOtua naʻe tauhi ki ai ʻa e pekia, ko ia naʻa ne fua kinautolu ʻo fatu meʻa mei manava, ʻio, ʻoku aʻu ai pē ki homou motuʻa, Ka ko e ʻOtua ai pē ko au, ko au ai pē, te u fafa kimoutolu ʻo aʻu ki homou ʻuluhina. Naʻa tau fononga mo e ʻOtua lolotonga ʻetau kei talavou mo e finemui. Naʻe ʻikai te ne tukuange kitautolu, ko kitautolu pē naʻa tau tukuange ʻa e ʻOtua ka tau fili ʻa e hala ke tau foua. Ko e taimi kuo tau vaivai ai he fononga mo ia, ʻoku ʻikai te ne tukuange kitautolu ke liʻekina, pe te tau tukuhāusia. Talamai, ko au te u fafa kimoutolu ʻo aʻu ki homou ʻuluhina. Ko e tāpuaki ia ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu ki muʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Talamai, ko au Sihova kuo u fai ʻi he lelei mo e kovi, ʻi he mahaki mo e moʻui lelei, ʻi he maʻu ʻo ha meʻa pe nofo masiva, ʻi he ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. Talamai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni, ko au, ko au te u fua, ʻoku ʻikai ko koe ia ʻoku ke fua tokotaha ʻa e mamafa ʻo e moʻui. He ko ʻetau mafasia pē kāinga, ko ʻetau ʻahiʻahi fafa ʻetau meʻa kotoa. Ko e toʻeni, mongala, hotau tolu pē ia foʻui, ko ʻetau fie haʻamo taha ʻa e mamafa he moʻui. Kāinga kia Malia, naʻa ne aʻusia ʻa e moʻoni ʻo e tui ʻOtua, ko Sihova ʻa e ʻOtua, ne tauhi ʻa hono fāmili. Ko ia ia naʻe malu ai hono loto fale, talu mei hono fanauʻi ʻo aʻu eni ki heʻene ʻuluhina. Ka ko au ai pē ia. Ko ia naʻa ne fafa ia he taimi ʻo ʻene vaivai. Ko ia ai pē naʻa ne fua ia ʻo hangē ha sipi kuo hē mei he tākanga. He ko e tauhi lelei ai pē ia. Naʻa ne fakapapauʻi ʻe Malia, ko au te u fafa ia mo fakahaofi ʻene moʻui mei he ngaahi fakafetaʻatungia kotoa pē ʻo e hala fononga ʻo e taimi. Ko e uho ia ʻo ʻene moʻui, ʻene falala kakato ki he ʻOtua, ʻoku mahino kiate ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne tauhi, mo e ʻEiki, ʻa ē kuo ne malu ai mo hono fāmili, talu pea mei hono fanauʻi. Ko e talaloto ia ʻa e faʻē ni, ʻe ʻikai te mau tukua, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. Pea ko ʻene aʻusia ia ʻa e fefaʻuhi kuo ne fai, naʻe tuʻunga ai ʻene fili ʻa ʻene himi manako, 455, ko hono ʻuluʻi kaveinga, koeʻuhi pē ko au. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ia naʻe fungani, ʻoku taʻemalava ia ke malau, koeʻuhi pē ko au. ʻOfa ia ka ko ha ʻofa, hoʻo ʻofa kiate au. ʻOfa ia ne ʻikai mamae, ʻofa ia ne fai ke aʻu, koeʻuhi pē ko au. Ki ha kakai pehē, kuo anuanu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke hiki ai ʻa ʻenau tui mo e falala kia ʻAtonai, koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e moʻui kuo nau tofanga ai. He kuo anuanu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua he fāmili, pea ne fili ai ʻa ʻene veesi folofola manako. Meʻa pē taha ʻoku ou kole meia Sihova, ke u siofia hono fakaʻofoʻofa ʻo e palasi, pea u pole ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova, pea fai pē ʻo lauikuonga. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui. Ko Sihova ai pē ia ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u manavahē ki ai? Te u teteki ki he mate? Talamai ʻe Malia, ʻikai. Ko e mate, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga, ka ko e matapā ia ki he toe fononga atu ki he moʻui kuo talitali mai ʻa e ʻEiki kiate ia. Fakafetaʻi. Ko e lau ia ʻa Malia, pea mo ʻene tatau mai kia fonua pē tangata mo e fānau. Fakafetaʻi ki he ʻulumotuʻa, ki he fahu, ki he faifekau kae ʻumaʻā e siasi naʻa ne ʻofa ai, konisēnisi haohaoa. Tau fakafetaʻi kia Sihova, naʻe ʻi ai ha tokotaha pehē. ʻIo, ʻikai ko koe ʻa e ʻOtua ne tauhi hoku fāmili, ʻa e ʻEiki kuo u malu ai, malu ai he nofo taimi, toe malu ai ʻi he nofo ʻitāniti. ʻE ʻikai te te tukua, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Toka, Malia Valuʻahomana, ʻi he melino pea mo e fiefia kuo ke teu ke ke ikuna. Mau tuʻa ʻofa ʻeiki atu. ʻĒmeni. Folofola ʻi he fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga fakamāvae, pea mo e faʻefitani, 406 ʻo e folofola himi, mo meʻa ke tau hiva. Ko e fefaʻuhi ʻa Sēkope. ʻA koe mei he taʻeʻiloa ʻoku ou puke ni ki ai, neongo te ta fuoloa kuo pau pē hoku ʻatamai, ʻe ʻikai te te tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Te u lau atu e ua mo e tolu, toki hiva mai e veesi fakaʻosi. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ne tauhi hoku fāmili, ʻa e ʻEiki kuo u malu ai tālunga ʻeku tamasiʻi, ʻe ʻikai te te tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Tolu ʻo e konga, ʻikai ko hoʻo fekau pē ʻoku ou kei fononga ai, ʻikai ko koe naʻe pehē ke u fou mai ʻi he hala ni, ʻe ʻikai te te tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Veesi fakaʻosi. ʻE ʻikai te te tuku au he naʻa ke folofola pau, ko koe te ke muʻomuʻa ʻo ʻikai te ke tuku au, kae ʻoua ke ke ʻomeia ki hoku ʻapi tauhi maʻu. Tau fakaʻosi ʻa e konga ʻuluaki, tau toki fakaʻosi ki faʻitoka ʻa e konga hono ua. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Teuteu. Teuteu ke manga, ē? Manga. Taka. Manga. Teuteu, lelei pē. Mai. ʻIo. ʻAi, māmālie, māmālie pē. ʻOlu hifo. ʻAi. Tuku ange ki he kau tama haʻu ki hema ke nau toʻo e ʻakau, ē. Kau tama mataʻu tuku ange. Toho e tafaʻaki toho hema. ʻOku sio mai ki muʻa. ʻO ia. Mālō. ʻIo. Ala mai ē. ʻIo, ke mo kau tama toko ua ke nau toʻo e papa. Grab it right in hand, grab it right in hand. Feed it out. Feed it out. Let it loose. Let it loose. Sai, kiʻi hake leka ki ʻolunga, ē? ʻAlu. Okay, gentlemen, we're gonna come this way. Kiʻi ʻunu ki muʻa, kātaki. Lower the head first, pick this up. Lower the head. Yeah, keep it up. Lower the head. Yeah. Lower the head. Māmālie pē. Māmālie. Gotta go under that. Gotta go under. ʻAi ke haʻu ki heni ke haʻu ki heni. Lower the head further. Okay, so lower the back. Lower. Okay, down from here. Down from here. Okay, straight down now, guys. Lower the head. You wanna put in the center? Folofola himi. Fakamāvae ʻaki e faʻē Fitani. 540 e himi. 540. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻIo. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuo nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ʻo ouau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ki he alāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi! Hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Ke nau fiefia, monūʻia, maʻu atu e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki honau ngaahi ʻofaʻanga ni. Kuo vete ai kinautolu mei he ngaahi kovi ʻo e maama hala ni. Mau tuku lōlia ki he huafa toputapu, ʻuhi ko e kau sevāniti, ʻoku kau kaunanga kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Mau kole, finangalo lelei ʻo fakakakato, lau e kakai fili, fakatoʻotoʻo e puleʻanga koeʻuhi ke aʻusia kinautolu, ʻo kinautolu hiki atu na. Fakahaohaoa e sino, laumālie, monūʻia mo e kolōlia, ʻo lau ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Lau fakaʻosi, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fatongia mo falaua, ko e ukamea, ukamea ena Sana, fakamolemole. Fatongia ʻo mou matalakau ai ukamea ai e, uaea, fakamolemole. Ko fatongia ʻe koe uaea he matalakau, fakamolemole. Ko tō matalakau ʻe koe ki langi. ʻAi ange ho matalakau ko uaea. Valu ē. ʻAi anga lelei ʻa Valu. Valu ē, ka he ʻonga mo. Sio ko mo falaua na kua ha ki uaea ai fakamolemole. Vave na toa ʻuha. Mālō ʻaupito kau ngāue. Kātaki mai ke nima mai, tokoni mai, ke fakahoko ʻetau. Fānau paea. Fakatapu atu ki he sola mo e vūlangi kotoa ʻoku tau ʻalolo ʻi he pongipongi ko eni, ko e fai e fakahekeheka ʻo e taʻahine ko Maliavalu ʻAhomana. ʻOku ou fakatapu atu ki he tangataʻi fonua, kae ʻumaʻā e fefineʻi fonua ʻoku nau tatoka ʻi he kelekele ko eni. Fakatapu atu ki he Fā ʻo Manafā. Kae tuku ke fai atu ha kiʻi fakamālō tuʻa. Fakamālō ki he faifekau mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e siasi. Ko e ʻaho fakamamahi mo e uike fakamamahi eni ki he fāmili. Ka ko hoʻomou meʻa mai mo e hiva, mo e ngaahi potu folofola kotoa pē, pea tālunga ai ʻeku fakanonga hoku loto mamahi. Ko ia ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga, mo ha lea taau ke ʻoatu maʻa e siasi, ʻoku fakamālō atu. ʻOku fakamālō atu ki he Taʻahine Fahu, he fakaʻeiʻeiki ʻo e meʻa fakaʻeiki ni ʻoku ngali poto ai. Fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tuku homou taimi ka mou meʻa mai ko hono fakapulupulu au ʻi he folau ʻoku fai. Fakamālō ki he toenga e fāmili, ʻe ongo faʻahi. Mālō e lave mai ʻo tau tuku hotau tokotaha ni ke folau. Ko ʻeku pōpoaki atu eni kia kimoutolu hono kotoa, tauange ke hanga he ʻOtua ʻo fakafonufonu homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, mo homou ngaahi loto fale, ʻa maama mo kātaki. Ko ia ʻoku fai ai e kiʻi fakamālō kia kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻOtua ʻofa atu. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fanongonongo, fakamolemole pē. Ko ʻene hili ko eni ʻoku teuteu ʻe he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea mo e toenga fāmili, kiʻi foʻi pateta ʻi he RSL Merrylands. Fakamolemole, mou meʻa ange ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e kiʻi fakahā atu eni ko ʻetau falekai, mei he 12 pē ki he 2. Mālō. Kātaki mai kau. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au kei tafe ni e vai, taʻataʻa mei ho sino tapu. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, fakahoa nai ʻe hai. Lahi hoʻo ʻofa, kuo mau lave ai. Hoʻo mi tāpuaki, pea ke foaki, ʻikai hano totongi. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange Ready? One, two, three. Another one. Hello. Another one. ʻE fai moʻui e fāmili ke vave ʻaupito. Kuo mau ō ʻo te ke ngāue. Okay. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Thank you very much. That's it for today. Ke mole ʻeku moʻui ke ke ikuna he ʻaho ko ē. Valu, noa.